Aua ua tala mai le lagi le Alii e lou mamalu, ua faaalia i le vanimonimo o au galuega i ou aao le Alii. Tama le Alo ma le Agaga Paia i lenei taeao, matou te le i faia se galuega le Alii, matou te afe atu i lenei taeao le Alii. Galuega fai le Alii e pei ona masani ai le Alii e. Lau aufaigaluega le Alii e, le folafolaina le Atua le feau o le ola o lau afio le Alii. Lau upu faauuina le Alii e alo ma le mana le Atua lau feau lenei aso. Talo ma valaau i lau afio le Alii e tuuina atu lenei aso le Alii e. I le agai atu ma le usuai atu le Alii e o lau fanau i feau ma galuega le Alii e pei ona masani ai. Faamata e faigofie o lo o i ai le maatui ma le magao ma le maa faalaveao. O lo o lama le Alii o le lalolagi i le Atua lo matou ola. Talitonu le Alii e, ia e laveai mai ia te i matou lenei aso le Alii e. O ou aao alofa mulimulitai le Alii e, lou alofa tausi ma lou alofa taumulimuli. Le Alii e lenei taeao matou valaau atu. Foai atu le latou malosi, nai fanau i aoaoga, foai atu le poto ma le atamai. Leoleo puipui i latou i so o se mea lenei aso le Alii. Matou valaau atu le Alii, alofagia foi le Atua i maota ma laoa le Alii e nai ao sinasina le Atua. Foai atu le latou malosi le Alii. O au auauna totofi, se i agalelei le Alii e, ona o lou finagalo paia pei na galulue ai i latou. Sa agafoai le maua tele le Alii e, ia aemaise o lau faauiga mana o lo matou Atua. Le Alii e, lou maia lou agaga le Alii e lenei taeao, se i folafolaina lau feau le Alii. Faamanuia mai oe lenei aso, tele maualuga le Atua sou viiga e ala i lou fetalai mai le Alii. Iu mea uma ona o lou suafa Iesu. Amen, amen. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Aleluia. I le suafa mamalu o le Atua le Tama o le Alo ma le Agaga Paia. Viia le Atua i lenei taeao. Ia, e ofo alofa atu ma toe faatalofa atu Samoa i le maleifua mai faguga lelei i lenei taeao. Taeao manino ma le taeao totoa, viia le Atua, ua tafa ata o taulelei i lenei taeao. Ua momoli mai le soifua ma le ola i le paia o so tatou atunuu pele, Samoa i lenei taeao. Faafetai i le Atua ua fagua i tatou i lenei taeao. Ave ai pea le mua ma le faafetai i le Atua ona o Lona alofa tausi ma Lona alofa silisili ese ua tatou silafai ai i peau galugalu o le ea i lenei taeao i Lona alofa ma Lona faamaoni. Viia le Atua i lenei taeao. E afe atu foi i lenei taeao e fia faatalofa i lenei taeao i maota ma laoa i le maleifua mai i faguga lelei nei o tatou tuaa ao sinasina i lenei taeao. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao i le maleifua mai i faguga lelei. Alofagia e le Atua tului aso o le soifua ma le ola, saga foai atu lo outou malosi. Alofagia foi e le Atua le faamalologa mana ia te outou, o ona faalavalava o lo o i ai le faamalologa ma le mana o Lona Suafa, le mana o Lona Toto, o lo o i ai le faamalologa mana a le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Ia agalelei atu foi le Atua i latou foi ua usuai atu foi i feau ma galuega i lenei taeao. Alofagia e le Atua foai atu lo outou malosi. Nai fanau i aoaoga i lenei taeao, viia le Atua. Foai atu pea le poto ma le atamai ia te outou aua le tou lumanai. Agalelei le Atua i le lumanai manuia o outou nei ma a taeao. Viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, e le galo le faatalofa i lenei taeao. Amene. Fia afe atu foi i lenei taeao. Fia faatalofa foi ma momoli atu alofaaga o le polokalame i lenei taeao i le malu taeao. I le aufaigaluega totofi a le Atua, Tama faasau o le lagi, fuesina o le talalelei, faatalofa ma ofo alofa atu le maua vaa sealua ma le Tama Faatonu i lenei taeao fou. Alofagia la outou malosi i auauna totofi a le Atua, maua pea le maua tele, ia aua le faafeagai ai ma le valaauina mai le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Aleluia. E i ai pea le faamalologa mana a le Atua ia te outou. Ia aua foi le feau ma le tiute ma le valaauina mai le Atua. Viia le Atua. Ia le gata foi i lenei taeao e afe atu ma faatalofa atu foi i lenei taeao. Aleluia. I afioga i Patele ma Patele, Tapusa, ia faatalofa foi i le Sea, ia, ia ma isi ministry, agalelei le Atua ma faafeiloai atu i lenei taeao i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei taeao. Viia le Atua i lenei taeao. Aleluia. Ia le galo lava outou i lenei taeao i le polokalame, ona o le tatou malu taeao. Viia le Atua i lenei taeao. Ia, aleluia. Ia se u afe ane i lou itu taumatau. Ia, lau mai moa faafofoga mai Samoa, so o se tafa o lenei lalolagi ma lenei kelope, lo e maimoa faafofoga mai i luga o le tatou polokalame peau galugalu o le ea i lenei taeao. Ia, lea ua e silasila mai ua mafaatasi atu nei le laumua nei i o tau, ia ma le tama faatonu, po o le susuga foi i le faafeagaiga ia Reverend Mike, ia ma le ma le masiofo lalelei o lo o faamuli mai maota ma laoa i lenei taeao. Ia viia le Atua. Faatalofa lau susuga i le faafeagaiga po o le tama faatonu i lenei taeao. Viia le Atua. Malo le soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o si o tatou atunuu pele Samoa, mai lava i ona faatumutumuga seia oo i ona iu. Faafeiloai atu i lenei taeao, malo afua i lau ua maua le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Ia mafai foi ona tatou toe laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea e ala i le faaauauina o le tatou malu taeao faaleagaga. Matagofie lenei taeao. Malo le soifua manuia i lau susuga i le Ia, soifua manuia mai lou aao, ia, a faatalofa i le agalelei o le Atua. Fofoga foi o le tatou polokalame. Ia le Alii. Ia, ai lau maua i le alofa tausi ma le alofa taumulimuli o lo tatou Tapaau Sili o le lagi, ia, o lupe sa vaoseese lea ua fuifui faatasi, aisea? Ona o le alofa silisili i lo tatou Matai Sili o le lagi i lenei taeao. Viia le Atua. Amene. Ia o le tatou malu taeao. A, viia le Atua i lenei taeao. A. Amene. Aleluia. Ia, o lenei taeao o le taimi sa agai mai foi i luga o le ala. A, faafetai i le Atua e moi lava o loo pisi. Ia e le o pisi tele. A, talitonu lava o lo o pisi isi itu o le auala, ia ae faafetai i le Atua na maua lava le laolao tatou te omai ai ma momoli nai fanau. A, ia o lenei taeao, ia o le tatou faamanatu pei ona masani ai. Ae le i see tatou i le tatou polokalame i le upu faauuina a le Atua, sau se taimi ona faailo laia o lupe o le seuga o lenei taeao e ala i le upu faauuina a le Atua i lenei taeao, se i tatou tatalanoa i lenei taeao, a, i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. A, ia, Reverend, lenei taeao, ia talitonu lenei taeao e i ai nisi ua pale mai luga o le tatou malu taeao, a, ia ae manaia foi le momoli atu le faatalofa ia i latou i lenei taeao. A, viia le Atua. Amen. Faatalofa atu i le susuga i le Faiaoga ia Ulale Nafoto Ulale ma le faletua ia Sunema lea ua mafuta mai lenei taeao. Amen. Ia o lo o mafuta mai le laumua i Wellingtone. Faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le feagai ai foi ma lavasiga o lenei aso. Faafeiloai atu i le Masiofo po o le faletua ia Florence, ia o le faletua o le susuga i le faafeagaiga. Taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo foi le usu i lenei taeao. amatalia foi galuega ia o lo o feagai ai. Faamanuia tele le Atua. Faafetai atu foi le uso a auauna Temokarasi ma le aiga, ia lea ua tatou mafuta foi i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i si au baby. Ah. Ia, ia le Atua. O le tinā o lenei aiga, ia o lo o faafogafoga mai foi i lenei taeao, ia aemaise o le feagai ai ma tiute i totonu o le aiga. Ia, ou te alofa tele mo oe, faafetai foi i lau tatalo, ia, ma lau tapuaiga i lea aso ma lea aso. Pau lea nisi o le tatou aiga lea ua matau atu lea ua tatou mafuta i lenei taeao ma le agaga faaaloalo lau susuga i le faafeagaiga. Ia, viia le Atua, sau se taimi ona pale mai lea o le paia ma le malu o si o tatou atunuu i luga o le tatou polokalame o le tatou malu taeao. A, Amene. E momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. A, ia fai foi ma e pese i se pese fou mai le Atua i lenei taeao. Aleluia. E iloa pe na pese ai Tavita i le Atua, pese i le pese fou i lenei taeao. A, Amene. Lea ua ou vaavaai atu i, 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 i tua a, o lo o sulu malosi mai le la. A. Amene. Ia le Atua o lo o tausi tatou e le Atua o lo o e le o tuulafoaiina tatou e le Atua i lenei taeao. A. Amen. Ia e fia logologo puialii atu le tatou malu taeao pei ona masani ai tatou. A. E le mafai lava ona tuua le taulogologo. A. Leaga le tala a le Tusi Paia e tupu lou faatuatua i le taulogologo atu o le Afioga a le Atua. A. Amene. Ia o lea foi le taualaga o le aufaigaluega a le Atua e logo atu ia te oe, a, i lenei taeao, faamanatu atu ia te oe, a, viia le Atua i lenei taeao. Ia o le galuega fai lea tatou o matua i lea taeao ma lea taeao, a, e usuai e tapena fanau, a, i taeao, momoli i aoaoga, a, e le faigofie le galuega fitaituga, a, feagai foi ma, ma tinā. Amene. A, e pei ia o tinā, a, e le fai, e le faigofie le taualaga ina, a, o tatou fanau, a, e fagufagu ma tau alaga pea i le tinā, a, e fafagu i luga, a, o tatou fanau. E feagai ma aoga nofo i luga sauni, a. Amene. Ia faapena foi le tama, a. Aua foi ne i faamamafa tutasi le galuega i le, i le pito lea o tinā, a, leaga o le galuega fai faatasi o le, o le tamā ma le tinā, a. Amene. E loa oe le, e māmā se avega, o le tele o lima e māmā ai se avega. Amene. A, pei e tau faapena le, i taimi uma e faatapena ai o tatou alo ma fanau, aemaise lava i tulaga aoaoga o lenei atunuu. A, Amene. Ia o latou foi ia e faigaluega, ua masani lava i latou ia e, i le usu i galuega. A, lenei taeao, a ua e faafofoga mai i lenei taeao i lau maimoa faafofoga mai Samoa i lenei taeao, i le tatou manai e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao, viia le Atua i lenei taeao. A, Amene. Alofagia e le Atua outou o lo o feagai foi ma feau ma galuega tiute ma faiva i lenei aso, so o se tiute, so o se faiva i lenei aso. A, agalelei le Atua, saga foai atu lo outou malosi i lenei taeao. A, Amene. Ia viia le Atua i lenei taeao. Ia le gata foi lea, o lea foi le faamanatu i lenei taeao. Amene. Afe atu i maota ma laoa, o lo o i ai o tatou matua, matua matutua, a, matua tausi, ao sinasina, a. Ia faamolemole i latou o lo o gafa ma le vaega lea, a, vaai lelei se latou malu taeao, a. Amene. Vaai lelei, ke iloa oe, o le manuia lea o oe. Amene. O le manuia lea o oe ma lou toalua ma lau fanau. A. Tago muamua e fai se malu taeao. Amene. A. O lou matua. A. Ia na e alu lava laia e te fealuai, a. Ia a la ua uma ona fai le latou malu taeao. A. A ua foi le tuufaatamalaina i latou. A. Amene. So o se taimi, a, alu e talanoa i ai. Haleluia. A. Tago e faatalanoa ma, ma e faasoa ai, a. Ae te iloa e se i tatala mai le loto a o le matua ia te oe, ma se i faasoa mai ia te oe a le manuia la e ia te i latou. Amene. A, tago la e amata na, afai la e te le i masani, Ia lea la ua e faafofoga mai i le polokalame, leaga o le manuia o oe. Amene. Amuia oe pe afai o la e soifua mai lou matua. Aleluia. Tago e fai se mea lelei mo lou tamā ma lou tinā. Te iloa oe, e uma atu lakou, tago la, tago e sapo le manuia lea. Wow. Sapo le manuia lea. Amene. Amene. Leaga lea ua ou fai atu leaga ua tatofa mo, mo, mo le, mo le, mo le mea o le tausi matua. Afai na faatamala le amataga, le maua le temi nei. Amene. Tago la e fai se ipuki. Ke iloa oe, Pe na o le ipu ki e ke faia, a, pe o, pe na o le ipu vai, a, ke iloa oe, e ke, e ke alu atu e avatu, ae sau le faamanuia ia te oe. Ia manuia oe lou toalua ma lau fanau. Amene. A, o tatou malu taeao. A, viia le Atua i lenei taeao, lea le logologo puialii o le tatou polokalame i lenei taeao. A, o tatou malu taeao momoli atu i lou maota ma lou laoa. Sau se taimi ona faailo lea le upu a le Atua i lenei taeao. Alofagia e le Atua faamoemoega o lenei aso. Viia le Atua. A, ia, talitonu foi lenei taeao, ia, ia mo foi na, nai matua, a, viia le Atua, lea foi le faamanatu, a, nai matua foi o lo o nonofo i malu o fale, a, ia o lo o tapuaia foi faiva ma tiute, a, o le aufaigaluega, a, viia le Atua, faafetai i la outou tatalo, a, la outou tatalo lea, ia ua manuia ai foi faiva o le aufaigaluega ma ae manuia ai le latou valaauina, a, viia le Atua. Viia le Atua. A. Loe Beleka, ia talitonu ua i ai nisi ua pale mai pastor i luga o le o le ta polokalame ae le faatalofa atu i ai faamolemole. Amen. Hallelujah. Viia le Atua. Ia lea ua pale paau mai le tinā po o le faletua ia Emi Tavete, ia teine o le Matamatagi. Ia le Alii. Faafeiloai atu i le tinā po o le faletua o le susuga o le faafeagaiga. Ia, malo le soifua manuia. Alofa tele atu mo oe, aemaise foi ia Pastor. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma faiva e le gata i le laumua i Sisini Ausetalia, aemaise foi o le tausiga o le lafo mamoe. Faafetai, Emi, alofa atu. Faafeiloai atu foi i le uso ia Upu, feagaiga, malo le soifua manuia. Malo foi le uso i lenei taeao. Ia, vaai ia le saogalemu, tautuana le tinā ma le fanau o lo o tapuai mai maota ma laoa. Faafeiloai atu foi i le tuafafine po o le tinā ia Lupe and Faith. Malo le soifua manuia. Amen. Faafetai foi le mafuta mai, faamanuia tele le Atua i lavasiga o lenei aso. Toeaina ia Nick Paula, long time no see, ia, alofa atu. Lau susuga i le fomai, ia, aemaise foi o le leoleo mamoe o le pa mamoe. Ia, talofa Nick, alofa atu mo oe le uso auauna, faafetai foi le mafuta mai lenei taeao. Amen. Ia, e le gata foi i lea o nisi o i latou lea ua faatoa taunuu mai, pei ona i ai le uso lea ia Nofoaiga, faafetai le mafuta mai, alofa atu, faamanuia tele le Atua. Ia, pau na o lea ua pale mai lenei taeao lau susuga i le feagaiga, o lo o agai mai lava si o tatou aiga. Malo, malo le pale, malo le usu i lenei taeao. Ia, viia le Atua, malo lava le pale, malo foi le tauatai foi i le paia o lo tatou aiga i lenei taeao fou. A, ia lea manatu o lea ua silasila atu o lea ua agai mai le le susuga ia Reverend Tito 29 ma le Masiofo Lalelei nei le laumua. Ia faatalofa atu foi i le le susuga i le faafeagaiga ma le Masiofo Lalelei i lenei taeao. Ia le Atua. A, talitonu o lo o Amen. Pei ia o se sapasui manaia lea ua a. Ia viia le Atua a. Se a lelei a le faaosoga o le taeao pei e. Malo le usu, Pastor ma Fatua. Ia viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei taeao, o le tatou malu taeao, a, e momoli atu i lou maota ma lou lava, a. Amen. Afai foi ua e faanoanoa i lenei taeao, a, taumafai foi e fai se mea ina ia maua e oe le fiafia, a. Amen. Viia le Atua. Afai foi o A, o le tulaga o le, o le malaga o le maliu ma le oti. A, Hallelujah. Aua e te faanoanoa. A, leaga o le aso fiafia. A, o le aso fiafia. Leaga e oo uma iā tatou le tulaga lea, alii Reverend. Ia le alii. E oo mai lava le valaau paia a le Atua, a, i o tatou ola. A, Amene. Leaga e pule lava le Atua. A, leaga o le Atua na ia faia le tagata. A, o ia foi na, na, na aumaia, o ia foi na te toe aveesea. A. Aleluia. Pule la le Atua i le mea na faia, o tatou ia, ua na o se eleele, a. Amen. Ae silafia e le Atua i tatou, a, o tatou aso, Amen. ma tatou taimi, a. E i ai le talitonuga, e leai, leai ma se isi o tatou e iloa o tatou, e ke iloa, pe o ke iloa foi, a. Amen. Ua na o le Atua toatasi, a. Viia le Alii. Na te silafia o tatou aso mo tatou taimi. A. Amen. A oo mai la le valaau paia a le Atua, a, aua e te tagi. E moi lava la e fai mai le tala a le Tusi Paia, e i ai le taimi e, e saasaa ai. A. Amen. E i ai le taimi e tagi ai. A. Aleluia. E i ai le taimi e tagitu'i ai, ona lea, o le valaau paia a le Atua. A. E fa'i le moto, fa'i le matua. A. Fai mai o le tao e velo le manigoa, a, e le apoapoa, a. Amene. Le finagalo paia o le Atua, a. Amen. E mamao ma maualuga, a, le finagalo o le Atua o ona ala i o tatou ala, a. Aleluia. Viia le Atua. Tapena i so o se taimi. Moni lava. A, le le i oo tatou i le upu a le Atua, a, a o lea le faamanatu, tapena i so o se taimi, a. Ia le Alii. A. Fai foi mea tatalo i le Atua, a. Viia le Atua. Amen. Lea foi e avatu foi le molimau ola, a. Ke loa, so se taimi e fai ai lau tatalo i le Atua, o lau tatalo lea e fai i le Atua, ia umi lou ola. A. E le, e leai lava se isi o tatou e tatalo i le Atua e faapuupuu lona ola. Amen. O lau tatalo lena i le Atua i aso uma, i aso uma lau faafetai i le Atua. Tatalo i le Atua ina ia umi lou ola. Praise the Lord. Ia umi lou ola e aoga mo ana feau ma ana galuega. A, tatou foi aua le fia, aua le fiafia e, e ola ae, ae fefeoki. Amen. Tulou se upu e tō i lenei taeao. A, o le isi e fiafia e ola, matua valea e valea e ola. Tulou le gagana i lenei taeao i lau maimoa faafofoga mai Samoa i lenei taeao. A, pei o nai upu ia pei e tau faaata atu oe i lenei taeao. A, ia ae o se lu'i mo oe, a, i lou soifua auauna i le Atua. A, Amen. So o se mea, o le a le mea na ua tofia ai oe e le Atua? Pe ua tofia oe e le Atua e vaaiga, a, vaaiga le aiga. A, tasi na tofiga a le Atua. A, pe tofia oe e le Atua e vaaia le Malo, a, tasi na tofiga a le Atua. A, pe tofia oe oe o se tupu, a, ia o tupu ia i lalo anei, a, leaga o pule uma e mai le Atua pule. A, Amen. Ae faamoemoe i le Atua mea uma tatou te faia. A, ia viia le Atua i lenei taeao. A, tatou aua le fefe, a, aua le fiafia e ola ae fefeoki. O le isi ngā la kui a le kui. A, sole, mai ua ka fefe e ka ke le fia oki. Amen. Ia au le isi, pei ua fiafia la alu le faalua, a. Ia viia le Atua, a. Vai, vai faapea ngā isi ka mā ali Reverend. A. Aemaise a kākou le kupā lea o ka mā, a. Pei e fiafia la la alu si fafine suri. A. I faapea mai ia, alu atu ia oe ma le manuia. Ia viia le Atua i lenei taeao. O le tatou polokalame o le malu taeao e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. A, Amen. ia o lea le logologo puialii i lenei taeao le polokalame. Hallelujah. Tautuana lou saogalemu i lenei taeao. A, Ia le Alii. vaai lou saogalemu, o le mea taua lena. Vaai le saogalemu i luga o auala, a, vaai lelei lou sa. A, Amen. Mea muamua faavevela lelei lau sa. Aua loa le e tuai loa le galuega la atu ki se taavale ke faalogo atu lava i le ii mai o le afi o se taavale. Ke iloa oe, lau maimoa faafofoga mai Samoa aemaise le aiga o le Faatuatua. Se lagona foi le taavale ia le fia i le fia faamafagafaga. Amene. A, ia, faavevela lelei le taavale i le taeao. A, ia. Aleluia. Agai foi laia i feau ma galuega pei ona masani ai. A, tatou malu taeao. A, momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. Ia, le gata foi i lea o le o lou soifua maloloina lelei. Amen. A, pei o nai vaega ia e ao ona faamanatu atu. A, vaai o Vaai lou fualaau, a, fualaau o le suka, a, fualaau o le toto maualuga, a, ia ma le tele o le maumai, a, fualaau o le gugu, a. Pei e faapena le faamanatu i lenei taeao, a. A lea ua, te ua galo ia te oe na inu lau fualaau, ia a lea ua logologo puialii atu le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Vaai lelei lou soifua maloloina lelei. Amene. Talitonu foi o ia o lo o i ai ia mea masani pei ona faamanatu atu. Amen. O lo o i ai ia le po life pe ka, pe manaia e tau amata atu i o tau. Ia o lo o i ai le susuga i le faafeagaiga ia Sepi. Auauna atu ai le susuga i le faafeagaiga. Ia fai foi ma a faapea e te susu mai e fai lau faatau i le shopping centre o Tauu. Ia manaia lou afe ane i ai. A, kua tonu a le mea lea e fai le flea market. A, ua ou le iloa le, le itu a le auala lea e fai ai. A, le sau mai i le itu lea o Makolu i le mea lea le uaina bell, le sau mai i totonu. A, ae lagavale mai loa i totonu i le mea lea e fai ai le, i le flea market i o Tauu i le taimi nei. A, ia, manaia foi lou afe ane ai, faatau ai sau Herbalife, fai ai foi sau malu taeao. A, viia le Atua. Ia le gata foi lea o oe Tose, a, o lo o i ai le isi Herbalife, a, i o i o Tara, o lo o auauna atu ai le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Vai ma le masiofo ia Pomani Lalelei, a, ia, i ina i o Tara, a, ia, ia ma i foi i Magele, ia, i matou laumua, a, ia, o tago au i fai, faaigoa le laumua leaga pei o i lea i ai ia, i le maota o le atunuu o lo o faamemelo ai upu o le atunuu, a. I Magele o lo o alaala ma papaaao ai le susuga i le Tama Faatonu, ia ma lou tafaatauvaa. O kogu la le shopping center, o kogu la le shopping center Magele, a, lou tu tamatau, a, ia e ke laku, la e i ai le sign luma, a, la e tu mai ai le Apple Life. Ke alu laga i luga, ia, o lo o tautua atu ai le afioga o Alo Malietoa Papalii ia ma le Ma le tengetoga lea o Api, a, tele ia le mau fualaauga e moe ina, a, ke maua ai foi le vaifiu, a, pe afai ke fia inu vaifiu, a, ia maua ai foi le vai o le, o le lega, a, mai le tele o le mau vai, a, o lea ua ou kofo ai, Samoa, oka se manaia. A, afai la ua e silasila mai ua tau lusilusi atu le aufaigaluega, oka, ia, pei o gā lea ta te inu ai, ke o isi taimi i susuga i le faafeagaiga ia Vai, ia ma le masiofo ia Pomani. A, ia, viia le Atua, a, manaia o lea le faamanatu, a, 15 kālā, pule lava oe, a, ke iloa oe. Faamanatu pea ia te oe, ona o le tatou malu taeao. A sau le faalavelave, a, pe fia sauga, pe 3000, a, pe afe foi, ola, e te alu lava e sue e maua, a, ma lenei 15 kālā, a, ae ke le tago faamaimau lena 15 kālā mo lou soifua maloloina. A, tago e faatau ai sau vai pe faatau ai ni au fualaau, e aoga mo oe. Mo i latou o lo o kiua le gugu. A, ia, lea ua tau sao atu lava. A, o i Magele, a, le afioga ia o Alo Malietoa Papalii ma le tinitoga lea o Api. A, Na i ai le sign na i luga o le Life, e alu, e alu i totonu le itu kamakau na e alu i luga. Na e maua ai le, le fualaau lea ou te fai atu ia oe. Ua galo ia au le igoa o le fualaau se i toe, se i uma toe sootai le tamaloa e ona le fualaau. E kiu ai le gugu. A, kiu ai le gugu. A, faatoa talitonu lava Koma, ina ua pai, ina ua tagotago. Ia viia le Atua i lenei taeao. O le tatou malu taeao e moli atu i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. Ia viia le Atua, malo le pale o so tatou aiga i lenei taeao. Talitonu o lo o manuia mai outou i lenei taeao lo tatou aiga. Ia afe ane lau Susuga Reve, ia, mo i latou o lo o pale mai faamolemole. Ia, faafeiloai atu i lenei taeao ia i latou uma lava, Susuga ia Tito lea ua faafeiloai atu ai foi i lenei taeao. Ia, le faapea mai le faletua ia Florence, manaia Herbalife pe a le toe misi. Ia, ae fai mai le fai polokalame, fai ma faamisi. O le vai kipolo le isi mea manaia, a. Sole, sao, sole. O le vai fiu, ia, o le vai kaloki, ia, o le O le vai auli, le vai i le tele o isi vai, a. Sa la pei o vai na e faamisi ai i le isi taimi, a. Ia, lea foi ua faamanatu mai e le faletua vaai fualaau po ua mai, ua mai o fualaau Pastor. Ua ka fualaau e le iloa. Ia viia le Atua. E le, e le la malaina. A, ia ngalaga e oo uma tatou le fualaau. Afai lava e fia umi le ola alii Reve, inu le fualaau. Inu le fualaau. Inu le fualaau, ko ake tatalo i le Atua. Amen. Ia viia le Atua. A. Hallelujah. Ia, o nisi na o le tatou aiga lea ua mafuta mai lenei taeao. A fai mai le susuga i le faafeagaiga ia Tito, tausami i le afioga a le Alii, aua le toe aai. Ah. E pei e sao ea le faamanatu o le e le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Tito a. Ei. Ai i Tusi Taai. A. Ei. E maoga ai. A. E moni lava le saunoaga a le susuga i le feagaiga a. Maoga i faaleagaga a. E leai se isi mea e sili atu no le tausami i le Afioga a le Atua. E le o se tausami foi lena tulou Samoa. Ia. A, leai e te tago e faitau. A, faitau le Afioga a le Atua e fafagaina ai o tatou agaga. A, malologa o tatou agaga ma tatou tino. Amene. Le Afioga faauuina a le Atua. Ia, viia le Atua i lenei taeao, i lau maimoa faafofoga mai Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, o lenei kelope, o lo o e maimoa faafofoga mai ai le tatou polokalame i lenei taeao. A, Amene. Viia le Atua, faamanatu atu pea ia te oe, tautuana le saogalemu ma lou soifua maloloina. A, aua foi ke alu i moli mumu. A, tatou lava ia tagata faaolaina, a, aua e pau lava lena le mea e le faaolaina ai le isi. O lou alu i moli mumu. A, ia, e le tuua lava le taulogologo o Puialii o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, a, i lenei taeao. Ia, e gata foi i lea, ia ua tatou i ai foi i le taimi o le tau malulu. Praise God, praise God. Ia, vaai faalelei, a, vaai faalelei i ou lavalava, ia lelei, ia, a, ia fai foi se ofu mafagafaga, ia ma tokini, a, ia amata mai lalo o vae le malulu, a, pe afai e le lelei na vaai lelei o tatou tino, a. Hallelujah. Ia, fai, e le, e mea ia e le tau fai atu, a. Te lamalaina, a ua i ina le tofa ma le faautautaga, a, ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia vaega o lo o faamanatu atu pea, ia aemaise foi o tatou fanau, a, e lo, e ala foi la, e a foi la ngai mai si kameti ke lo kemi. Lea le faamanatu, a, e leaga o le isi matua, e peko solo ma le telefoni, a, ma e tasi ngā mea le i wewe, a, O le isi tiga e peko solo ma le telefoni, a la e fealuai lava le tamaititi, a, e le o faia se ofu mafanafana, a, e le o faia ni tokini a nai tamaiti, a, ki a aga vaai atu tulou le maimoa faafofoga mai o Samoa, a, le a vaai atu a la la a kafe mai lalo le iso o le tamaititi se i tulou, a, a ua ano lava le telefoni, a, po o ai la e vili ai. Po o se ami. Ona o le tatou malu taeao lea tatou te i ai. Praise God. Faamanatu atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Fea lava se mea o lo o nopi ai ma alaala ma papaaao ai, ia o lea le faamanatu ma le logologo puialii. Ai faalelei lou alo. Loia. Ae e moni lava le mea lea e talanoa atu ai le polokalame, a, leaga e i ai le taimi e fai lava lau telefoni, a, a la ua alu le tamaitiiti i luma, a. Ia. Ia ona faaletonu laia, ma te i alii ua e tagi, mafua mai se a? O lou faatamala. Tatou mataala le vaaiga o tatou alo ma fanau, Ia ma fai foi se monitia ngai fanau. Ah. Ia masani ai tatou o le polesi, o le esi, vaai lea ua tele le esi lea mai, mai Samoa. Ah. Ia o tama galua aumai. Ah. Tuu ia le tatou fia ola papalagi. Ia ae viia le Atua i lenei taeao. Ah. Amen. Amen. Ia onosai foi i lenei atunuu ua tatou i ai. Ah. Lea foi le faamanatu. Ah. Lenei atunuu tele ia. Oa, pili. Ah. Se o lenei atunuu o pili a mea uma. Ah. Onosai ia ua tatou omai i lenei atunuu o le tatou fia malulu. Ah. Amen. Tatou onosai. Ah. Viia le Atua. Ia. Mai tala le isi toeaina, ia, tatou onosai leaga e le, leaga o le atunuu o le atunuu o le togipili. Ah, seiloga e oo mai le valaau a le Atua, ua tatou faapea, Ia. ia ua tatou mapu foi laia. Ah, ia, ae fai foi ma e talanoa atu tiga. Ah, fai foi na e nofo mai le tiga i autafa, ia malie lou loto. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ah, ia afe ane lau susuga Reverend, pe i ai nisi, ia, e le i oo tatou i le upu a le Atua i lenei taeao e ua le tatou malu taeao se faasiligamalosi foi so tatou aiga i lenei taeao. Viia le Atua! Amen. Ia, ou te iloa sili le ta olo i le upu a le Atua e le o toe umi se ta taimi. Ia, viia le Alii. Ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua. Na tatou o i le tatou malu taeao. E ala i le upu faauuina a le Atua i lenei taeao, ia la maua ai foi se faasiligamalosi mo tatou i lenei taeao. A. O le tusi lea fai Salamo Tavita, lea ua maua ai le faamalosi au mo i tatou i lenei taeao. Amata ai foi feau ma galuega i lenei taeao. Amen. Aleluia. Praise the Lord. Tusi lea Salamo e 63. A. Mene. A lona fuaiupu muamua se i faagata mai le fa. A. Lea ua e silasila atu i luga, o lo o i ai le tatou autu. A. Amen. Fai mai le manatu autu o le, o le faasoa i lenei taeao o le malu taeao. Ala saili ia Ieova. A. Ala saili ia Ieova. Na faitauina le tatou tusi faitau i lenei taeao. A o e faafogafoga mai lenei taeao. Ia le Atua, a. Amen. Faapea lona faitauina, a. Le Atua e, o lou Atua lava oe. Amen. Ou te ala saili ia te oe. Ua fia inu lou agaga ia te oe. Hallelujah. Ua ou matuā naunau atu ia te oe i le nuu naumati, e laʻiloa ai, e leai ni vai. Fuaiupu e lua, Ia ou iloa o lou malosi ma lou mamalu, pei ona ou iloa oe i le malumalu. Fuaiupu e tolu, Auā o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola. Ou te vivii atu lava ia te oe i oʻu laugutu. O le fuaiupu e fa, O lea ou te faamanū atu ai ia te oe a oʻu ola. Amene. Ou te sii ou lima i lou suafa. Aleluia. Amene. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o upu o ana Afioga Paia. Praise God. Tumau pea i le Atua lona lava viiga, nei ma sou malava se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Fia faasoa ia te oe i lenei taeao, e le tele se faasoa i lenei taeao, a o se upu ua tou matauina ai i lenei taeao i faiva foi ma tiute feagai ai tatou ma lavasino o lenei aso. A, lea la e faapea mai le autu i lenei taeao, ala saili ia Ieova. A, viia le Atua. A, Amen. o le naunau o Tavita i le Atua. A, tele o taimi e naunau Tavita i le mamalu o le Atua. Ala saili ia Ieova. A, Amen. te iloa lenei taeao ua e maleifua mai faguga lelei. O le taeao o le viiga i le Atua. Hallelujah. O le taeao o le faamanu i le Atua. O le taeao o le faaneeneetaga i le Atua. I le tatau i ai le viiga i lenei taeao. Pese ia oe i le pese fou i lenei taeao, ia Ieova i lenei taeao. Viia le Atua. Iloa a tatou feala mai le taeao, o le vavega a le Atua. Amen. Haleluia. Tele nisi tagata ua i le loimata maligi ona o le valaau a le Atua. Valaau paia o le Atua. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao, i le ola ma le malosi i lenei taeao. Tatou maua mai le Atua, faaauauina ai o tatou tiute ma tatou faiva i lenei aso. A o se upu e tō matauina ai o tatou tiute ma faiva i lenei aso, viia le Atua. A, lea la e faapea mai Tavita, Le Atua e. Amene. O lou Atua lava oe. Aleluia. Ou te ala saili ia te oe. Amen. Ua fia inu lou agaga ia te oe. Vaai upu a Tavita. Aleluia. Loloto. Ah. E ala saili ia Ieova. E ala i tuuina atu lona loto i le Atua. Amene. Te iloa oe Tavita, naunau Tavita e pei o le naunau o le aila i le vaitafe. Faapena le naunau o le loto o le agaga o Tavita i lona Atua, pei o le naunau o le aila i le vaitafe. Amene. A lea fai mai Tavita lenei taeao. O lou Atua lava oe ou te ala saili ia te oe, ua fia inu lou agaga ia te oe, ua ou matuā naunau atu i le nuu naumati. Amene. A, viia le Atua. E lailoa ai, e leai ni vai. Amene. Loi pele ka, viia le Atua i lana upu lenei taeao. Lea la e faapea mai, Ia ou iloa o lou malosi ma, ma lou mamalu e pei ona ou iloa oe i le malumalu. Amene. Vaai. Aleluia. E ala saili i le Atua. E alu i le malumalu. Iloa le tala a le Tusi Paia, faafitu na alu Tavita i le aso. Aisea? Le a mea i na alu? E alu e saili ia Ieova. Amen. E ala saili i le Atua. Hallelujah. Naunau lona loto, naunau lona agaga i le Atua. Iloa oe, a fia inu Tavita, e alu i le mamalu o le Atua. Amen. Aleluia. Lenei taeao, alu i le mamalu o le Atua. Alu i le mamalu o le Atua se i faailoa mai e le Atua lona mamalu ia te oe ma lona matautia. A e fia inu, alu i le Atua. E i ai le taimi ua e galala, ua e fia galala, ua e fia inu. Manaia ia le mea lea e fetalai ai le upu a le Atua, fai mai ai Tavita. A fia inu Tavita e alu i lona Atua. Ame. Ia le Atua. I le fuaiupu lea 3. Auā o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola. Amene. Ou te vivii, ou te vivii atu lava ia te oe i oʻu laugutu. Ah, ua e vaai i le matautia o le mea lea. Ah. Auā o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola. Amene. Ah. E le sili ea le ola. A mea te le faafetai ai i le Atua i lenei taeao. Aleluia. Ame. Ia le Atua. Amene. Aleluia. Me te le faafetai ifo ai i le Atua i lenei taeao i le ola ma le malosi. Mai le tala a le Tusi Paia o le fua o tatou laugutu, o le viiga lea i le Atua. Iloa e tautalatala atu i le mamalu o le Atua. Yes. Pe ke nofo i lou fale, pe ke alu i lau taavale. Aleluia. E alu a lau taavale na e te pese a i le matautia o le Atua ma le ofoofogia o galuega a le Atua. ua faia i lou soifua ma lou ola. Amene. Tautalatala i le mamalu o le Atua. Ke popole fua le isi tagata. Amene. Vaai ia oe ia te oe, ma lou manuia mai le Atua. Amen. Faalagolago i le Atua. Faamoemoe i le Atua. O le Atua tatou te malu ai. O le Atua o lo o i ai le tatou faamoemoega. Amene. O Ia o lo tatou olo maualuga. Glory, hallelujah. Amene. O Ia o lo tatou lafitaga. Amene. Tatou te malu ai taimi o faigata, taimi o puapuaga, taimi o luitau o le olaga, tatou te malu i ao alofa o le Atua. Amene. Amene. Leai leai se isi tatou te malu ai Samoa. Ua na o le Atua tolu tasi paia tatou te malu ai taimi o faigata ma taimi o puapuaga e fesouaina ai lo tatou faigamalaga. Amen. Ae manatu le malu taeao, taula pea i le Atua lo tatou faamoemoe ola. O le a le tatou faamoemoe ola? O Keriso Iesu, o le ola e faavavau, lo tatou faamoemoe ola lea. O Iesu. Viia le Atua i lana upu i lenei taeao. Amen. Ma le fuaiupu lea e 4. O lea ou te faamanu atu ai ia te oe a ou ola. Ou te sii ou lima i lou suafa. E faafofoga mai a Samoa. O lea ou te faamanu atu ai ia te oe a ou ola. Amen. Ou te sii ou lima i lou suafa. Aleluia. Glory be to God. Vaavaai le mea lea e talanoa i ai Tavita. Ah. Lea ou te faamanu atu ai ia te oe a ou ola. Amene. Aleluia. A o e maua le ola Samoa, le maimoa faafofoga mai lenei taeao fou le malu taeao. Ma le aiga o le faatuatua, e le maua fua le ola o le Atua. Amene. Ke le laku se faaloloa o lo o faatau ai se ola tulou. Tasi lava le ola na aumai e le Atua. Aleluia. A o e maua la le ola, ia e faamanu atu i le Atua. Ah, faamanu i lou Atua. Avatu i le Atua le viiga. Aleluia. E le aunoa. Pese i le Atua le pese fou i le Atua i lea taeao ma lea taeao. I le maleifua mai Samoa lenei taeao, o le tatou malu taeao. Te iloa, a e maleifua mai taeao pe fagua oe e le Atua, o le vavega a le Atua. Amen. E i ai la isi taimi ua e ala mai taeao ke faalogo atu, o la e ave le viiga o manu. Ah, tatou te le iloa atu la e ave le viiga o manu. Ah, ae a oe ma au le tagata soifua. Amen. Amen. Ia le Atua. Manaia ia o le fuaiupu le 4. Ah. Amene. Lea ou te faamanu atu ai ia te oe, a ou ola. Ou te sii ou lima i lou suafa. Praise God. Hallelujah. Ia le Atua. Reverend, ia pasi atu lenei taeao. Ia le Atua. Amene. Hallelujah. Ia le Atua lenei taeao, toe faafeiloai atu i le paia o si o tatou aiga, tai atu foi i le tapuaiga a susuga o le faafeagaiga ia Tito ma le tinā po o le faletua ia Talalelei, lea ua autovaa mai foi i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i susuga o le faafeagaiga ia Su'a Laulu Matamua, Malo Foupaa, faafetai tele lava. Lea ua lamalama faaiu le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, lea foi ua tomua atu le susuga i le faafeagaiga i le upu a le Atua i lenei taeao. Ia, na ona fono faapipii lava e tusa ma le ma lau faafofoga, lea ua e faafofoga, lea ua e lagona le upu a le Atua ma tatou lagona i lenei taeao, o le viiga lena e faafoi i le Atua, leaga o tatou o tagata e ala saili ia Ieova, o tatou o tagata tatou te manaomia Ieova. Vaavaai lava ma le totoa o folafola ma molimau foi le susuga i le faafeagaiga e tusa o le upu a le Atua. O se, o se mea lea ua faamanuia ai foi le Atua i lou loto a o faalogologo i le upu a le Atua i le taeao lenei. O se matuaʻi tautinoga ola lea i le tagata o Tavita, o le na tusia lenei Salamo. Ona tuu mai lea i le soifuaga o lo o tatou i ai, aua o Tavita la ua pese mai le lagi ma olioli i le ola e faavavau. E mafai lava ona ou fesili ai lava au ia te au, o le a lau tautinoga? O le a lau pese lea ou te pese ai? Amene. A o se tautinoga loloto, o le faatuatua o le tagata o Tavita po o le tupu, viia le Alii, mai se nofoaga na faapena ona leai se mea e toe maua ai se fesoasoani, ua le iloa po o fea o le a faasaga i ai. E i ai taimi o le soifuaga e faapena ai le tatou savaliga. Ua tauau ai ina le iloa po o fea o le a tatou o i ai. A o le tautinoga lea a Tavita ina ua oo i le toafa lea o Iutaia. Na lagona ai e Tavita le mamalu o le Atua ma lona matuā naunau atu i le Atua. Viia le Alii. Ae vaai la i le mea na faatusaina ai e le tagata o Tavita lona galala i le Atua. Amene. Fai mai ua fia inu lou agaga ia te oe. Faapei ia ona galala o le tagata i le tino i le fia inu i se vai taumafa e fia maua se vai, e faapena uma lava le galala o le agaga o Tavita i le Atua. Amene. Lea la ua aoaoina ai tatou e lenei mau i lenei taeao, ia tatou ala saili ma le faamaoni i le Atua, ia matuaʻi faatauaina Lona alofa mai ia te i tatou ma mea uma lava ua Ia saunia. Fai mai le upu a le Tusi Paia e pei ona faitauina e le Susuga i le Faafeagaiga, Auā o le alofa e sili lea i le ola. Amene. Amene. Le alofa lea o le Atua e fou i lea taeao ma lea taeao. O Lona alofa lea ua le faaumatia ai tatou. Amene. So it's a, it's a declaration, o le a se tautinoga ia te oe e alafai mai lea taeao, o le a sau tautinoga e fai atu i le Atua. Ae a lenei taeao? Le Atua, o lou Atua lava oe. Ou te ala saili ia te oe, ua fia inu lou agaga ia te oe, ua ou matuā naunau atu ia te oe, i le nuu naumati e lailoa ai e leai ni vai. Amene. O lo o talanoa i le galala faaleagaga. Viia le Alii. O lo o talanoa i le tagata ua matutu, ua ia fia maua le, le mamalu o le Atua. Ua faatusaina e Tavita lona manao i le Atua i le matuā fia inu faaletino. Pe a tatou vaavaai faaleagaga. Lea la ua, lea ua fai mai ai, O se lesona lea mo i tatou lenei taeao, e manaomia e o tatou agaga le Atua e pei lava ona manaomia e o tatou tino le vai. Ia, lea sa faasoa le auauna a le Atua le Herbalife. Amene. Le taua o le Herbalife ma le tele o le mau vai mo lou soifua maloloina, e faapena foi o tatou agaga i le Atua e pei lava ona manaomia e o tatou tino le vai. Aleluia. Amene. E le gata i lea, o le faamuamua a le tamaloa a. Ia le Alii. Faamuamua e Tavita lona saili i le mamalu o le Atua. O le a lau faamuamua na i ai e te le i tuua lou maota ma lou laoa? O e saili i le Atua i lona mamalu, o e saili i le Atua i lona i lona favour, ae te le i tuua lou maota ma lou laoa, o le a se tapenaga, po o e malaga atu i Apia, po o e malaga atu i se isi atunuu, po o e agai atu i le motu tele i Salafai, o lau galuega, o lau aoga, aemaise o tiute ma lavasiga o lea aso ma lea aso, o le a lau faamuamua na i ai, pe maua e malaga ai te le i saili i le Atua. Ia o se lesona lena mo tatou. Amene. E matuaʻi manaomia e o tatou agaga le Atua, e pei lava ona manaomia e o tatou tino le vai. Amene. Ia sao le tatou faamuamua. Amene. A sao le tatou faamuamua, Ia lelei. Ia pei a o upu o le itumalo o si o matou aiga, afai e te manatua au i Togama, ou te manatua foi oe i Siulepa. Afai e te manatua le Atua i lou fale, e manatua foi oe e le Atua i le ala. Amene. Ia, lea la e fai mai ai le tagata o Tavita, e matuai manaomia e o tatou agaga le Atua faapei ona manaomia e o tatou tino le vai. Amene. Ia inu la lau Herbalife, inu lau vaikipolo, ia ma e saili i le Atua leaga e manaomia e o tatou agaga le Atua. A. Amene. Ae lea la faauma atu lau faasoa Pastor i le Ia. Ae fai mai aua e sili, aua o lona alofa e sili lea i le ola. Amene. Amene. Ia o le ola, pei lava o le tala ia Iopu, a, mea uma na faaleagaina e Satani, ae fai mai le Atua, tau o le ola o le tamaloa, aua e te, Amene. Aua e te pai ai. Ae fai mai le tala a Tavita ina ua saili i le Atua, Aleluia. Tagi atu i le Atua, Aleluia. Naunau atu i le Atua, le Atua, auā o lou alofa ua sili lea i le ola. Amene. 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 Ia lelei. O le, o le tautinoga la lea a Tavita. Amene. Fai mai e sili atu le alofa o le Atua nai lo le ola. Ua folafola mai e Tavita e sili atu le alofa faamaoni o le Atua i lo le ola lava ia. Lea ua aoao mai ia te i tatou i lenei fuaitau tatou faitau ai, ia, ia matuaʻi faamalieina atoatoa i tatou i le ʻoliʻoli i le alofa o le Atua nai lo faamanuiaga faalelalolagi nei. Amene. Ia lelei. E le o le tele o manuia e tatou te mafanafana ai ma o tatou maua ai a le saogalemu ma nisi mea leai, o le alofa o le Atua ua sili lea i le ola ma faamanuiaga faalelalolagi nei. Ona o lea ou te vaai atu ua uma le ta taimi, Pastor. Ia. Ia e tuu atu ia lau susuga e faauma le ta polokalame lea ua tapena mai foi le tatou tausiga lenei aoauli, ia e ala i le ai ma inu a le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia, viia le Atua. Ia, talitonu Samoa e lau maimoa faafofoga mai, aemaise le aiga o le faatuatua o le tatou malu taeao. E taimua ai foi feau ma galuega i lenei taeao. Ia faamanuia atu le Atua i le, i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga i lenei taeao. Faamanuia atu le Atua ia te outou. Ia foi pea i le Atua lona lava viiga nei ma aso uma lava seoo le faavavau, faavavau lava. Amene, amene. Amen. Alofa tele atu mo outou i lenei taeao. Tatou feiloai i le manaia o le manava o galuega. Hallelujah. God be the glory forever and ever. Amen. Amen and amen. Hallelujah.